Bono je nuknai, je nugwi tongnai rok, bono mankha hwnkhe ang 20,000 rang rwnai. Tai 20,000 wngya hwnkha hwnkhe ani oro rangchakni chain tongo, abono phalwi phano ang rwnai. Obo wngkha ani bihik Rujina Debbarma. Ani bihikno jolimani ang tai gori kwrwikha. Ang bini bagwi aswk tongma se, aswk hamjagwi, aswk akwi manwi manwi ajiwi tongma se. Ang bosa ano khibi hai kwlang thango hwnkhe tonya bini rino ang tonya sogwi khirnai. Petrol najak ang twi phaio. Soknai. Nini bihikni rino soknai hindi petrol pai twi khirnai ang. Bosa ano khibi kwlang bi aswk kwnwi khai ajimani sogwi khirnai. Yak ya. Nini o bihikni, nini bihikni rino bawlo buini phone bagri mamle se. Bagya, bagya. Bagya. Nwng obo soi soi ni mungo soknai hin paiti phaio. Sogwi khirnai. Tam sokna sir. Sogwi khe rang nai maliya bo ang tei bwkha muktwi khlai chwng. Ni sogwi tam man. Tong maliya ang ani tension nung suka ang sogwi khir se nai. Naga khibi phan rohor bai ta. Khibiya sogwi khir na bin rino bin to toni ang bin rino sogwi khir bai sap. No ang jespa hindi. Buino bo rohoya. Rohoya. Buino bo rohoya ang sogwi khir se nai ang. Songnai ang tabok. Ni sogwi tam manai no? Ha? Ma or bo kaham kaham khulse. He. Omo kwtal kwtal selsa. Omo ba nar tonma mlesa. Ha? He. Yang phaigila, yang phaigil da. Yang phaigil sir. Nwng khe tamo bini tam kwlai? Bini babu. Manwi song nai tong nini bwsang kang khe bo mana khaima mlesa norok bo. Ang khe khailiya. Nogo tata phai tong bono ang khase chajakliya. O samno jang tobo hai gele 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 kok sao, sabai kok sa hwnkhe tamo hwn bo chini parani borok bai kok sao, tamo parani borok bai su kok samai liya da hai hwno, ang su ulta hwno. Nwng le yang phagit do. Nwng bini tam kwlai wngkha mo? Bini kwkwi. Nini dara manwi songnai tong bwlai nini basini. Mwtwi sinal rok ri songnani nango wajeti rokni. Bo ta norok khe tam khe tangwi sinal hwn bono? Bo bini tongmung chamung chwng para borok jotono sai mano. Bini tongmung chamani sitra bo. Tam bomo hai? Masa tongmaya mak maktham tongo. Dara saiman tam kwlang thango khe bo. Bwsai tongo tei se bahai khe bo khibi thangma. O chwla no mwnai mwnai hinwi bo tu. Asta sinal number one. Chwng bo phaiphano tai tong naiya bono. Tai nogo sitokya bono. Soktwng, o sinal ri sokma kunungya. Soktwng. Hingkhe khajna tei buksong norok nugwi tong mankha na. Bong paran borok tongbai o jaga o. Hingkhe ri hingkha hingkhe pura kaham kaham naro. Phunukbaile pura. Tam document bo da tongbai? Ha? Tam tamo bo? Ha? Nwng hai bwrwi no nangya, nwng hai bwrwi no nangya. Nwng hai bwrwi no nangya. Tabuk swi petrol di. Pura kaham kaham. Kwtal mang sle. Pura kaham kaham kwtal kwtal mang sle. He omba buini phone bagwi ringma mlesa. Abo ase kubui khai abono ang hamjagwi tongma se. Bo ma wngna le. Bo bithi oro bwswk rang maganang saima. Ani bwswk rang maganang khano. Ano onek rang maganang. Narakya. Ko makeup rok bono rwmani. Ke bo phaiphina hin tong khe? Naiya, ang tai bono naiya. Ehe. Nai bong nai tong. Ang kebo phan thangya, ang oni jaga se, oni problem o se kwchai tongo hinwi sakha khe. Ang tai bo raliya, ang bo tai naiya. Kori hor seri sinai, gana kori. Ang tai naiya bono. Nindo nangano? Nindo rwchapano? Nino ho sangano. Bwsai khaimani thik da khaikha, na bul samung da khaikha, bul ya da khlaikha? Norok kisa comment o swidi. O ma, kiri thangkha le. Thosa sing thangsi bole. Yang phaikhe le do. Wai bising nokhor kana bo? Bo onek bar thangjak bo. Nokni se? Bo nokni agi phuru nogo thang thanai hinwi bo ang ror hoi tongo ta, hwnkhe ma babu songbo kok sai tongo la, hwnkhe tabuk call khai paijak, borok call bo khaiya ano. Ta borok bebak link ang sai manjak se. Nini bihing para ni bung, bo nini bihing para boro? Koilampur Dulaliya. Asol bumung khe nini bihing bumung? Rujina Debbarma. Nini bumung khe? Ani bumung Suken Debbarma. Para bo sir sidi. Para Nobin Mura para Jompui Jola. Hwnkhe tai Nor koi bosor kha kha nini bwrwi bai? Ani bwrwi bai ang emni no ang bono twi phaikhe no ang kosto oko 10 mas hwnkhe no ang alka sa kha. 10 mas hwnkhe no ang alka sa kha bini bagwi. Tangwi? Ang no alka sa sinai hinwi ang chao. Ang bo bai kwnwi noko nukhung khaui rang rok agwi samung rok khai loan rok naui rang rok oko manwi rok aji kha, chair rok aji kha, khat rok aji kha, rwjai rok aji kha. Bebak no aji jak ang bini bagwi rangchak rwkha, ring rwkha, yastem rwkha, top rwkha, ha? Khunju o sakani top bo rwkha, koita chain, koita swlai khe tin ba char ba ang chain swlai rwkha bono. Rangchak chain mang? Rangchak chain mang. Hwnkhe taisa loan. Koi bosor kha khna ro? Emne no ang kaijakmani hinkhe to 2 bosor no hinwi mano. Hwnkhe hai tei ko. Tak bai khe total? Tak bai khe 6 bosor running wng tongo. Oh, kaijakmani 2 bosor hwnkhe kaijak sin swkangno 4 bosor oro tubjak. Bono ang pura kubui hinwi. Nor bengti malai? Ang bo bai emne Facebook tei bo bai ang contact wngo ta, number mano ang aro number manwi no bo bai ang kubui hinwi ang bwkha tongwi. Nwng khe sikla puila da tabuk da kaijak nai khe bo bo da? First time, tabuk first time ani life obono first time. Hwnkhe o bwrwi khe? O bwrwi agi ekbar kaijak, hwnkhe aphino bo ang to kaijak hwnwi saimaya, ang tabuk se saimano, hwnkhe abono ta. O, puila phuru tumno swkang saimaya? Saimaya. Tak tangkha saimankha kaijak hinwi, soi soi da kaijak? Kaijak, kaijak, hwnkhe kaijak phano dok, olo kaijagwi paiya ang saimankha ta. Puilani bwsai khe? Puilani bwsai abo sida ang bo ang saimaya. Swngya da biyang hinwi? Saimaya. Somajni bwskango da kaijak? Somaj swngdi, ani para o phai swng kaidi. Ihi, nwng bai kaijaknai se swkang nini bihik. O, nwng bai kaijak mai khe no bui bai kaijak da nai khe ani o, dirok. Mane bui bai kaijak to hwnwi khwnao, hai phano ang to puila o saimaya bwla, hwnkhe ang tubui yakui tonwi ai manwi rok aji yakui bo bai kwnwi o tongwi yakui rangchak manwi nai yakui thangwi se hamjagwi aswk kubui khai tongma se ani nogo bo. Ya, ang swngma khe. Kun khai nangya, mamui nini bihik. Yang khna gede. Nini bihik, yang khna gede. Nini bihik yango je somaj o phunugwi kaijakma hai kheno da. Bo agi o waisa abo hai khe da kaijak. Hai hwnwi khna bo kaijak hwnwi. Ang aswk 6 bosor, aswk 6 bosor tonglaimani nwng borok kaijak thang, aborok kisa phano swngya no. Swngkha ayang Khowai side no abo. Ang parang bung mali abo. Khowai bazar ayang lai thung abo. Obo wngkha ani bihik Rujina Debbarma. Bono je nuknai, je nugwi tongnai rok, bono mankha hwnkhe ang 20,000 rang rwnai. Tai 20,000 wngya hwnkha hwnkhe ani oro rangchakni chain tongo, abono phalwi phano ang rwnai. Je mannai no? Je mannai no rwnai ang. Pusukya hwnkhe chain tongo ani oro, amo phalwi phano ang rang rwnai. O Rajesh Debbarma ang nukhungo hor phwnang kwlang thaka. Bono bini bahan chawi khiri phano ang aisiyokya. Bo oro phaiwi ani bai kumui hinwi tong phaio, bono khe mwnai hinwi tongo. Maya, maya khlai kwlang thang, maya khlai tongo. O Rajesh boroni? O Rajesh je boroni ang saimaya, o Rajesh ang nukhungo hor khlai kwlang thaka, bini bahan chai khiri phano ang aisiyokliya. A nukhungo hor phwnang thangkha bo. Nono khe kumui hin tongo, nini bihik khe bai hin tongo. Ano khe kumui hin tongo, ani bihik no khe bai hin tongo. Tam borok dormo kwkwi da na tam dormo bai da bom hai? Dormo kwkwi ya, abo sosoi bwsai abo. Ang man saimani bagwi ang. Puila phuru hwnkha khe nini nogo phai phuru, nini nogo koibar phaikha bo? Charbar phaikha bo bui nogo, hwnkhe ang tongphuru waisa phaikha, ambai charbar. Nwng aphuru saimaya na? Saimaya, a last o phaiphuru sim se, aphuru se chang rom maya, tabuk kagoj khaina thangphuru se, aphuru se kaham khe saimano, yang nogo thang phone khai bo. Nini nogo phaiphuru hwnkha khe bo tamni sa, saboni singya de nwng? Ang swngkha bono, ang bono swngjak, ani bihik ako hwnwi, o Rajesh omo sabsa hinwi swngmani, obo ani mwnai si hinwi sao, boroni hinwi swngma se, Amprani yang moini bwsla hinwi sao bo. A chwla bai bo thang paikha bo. Soi soi ni moini bwsla de sa? Ani moini bwsla swngmaya ta bo. O soi soi o bwsai, oboni bwsai bini obo. Bono twlango hinwi nwng bagwi saimankha? Bono twlango bolte no agi phuru bo o number phaijak, ani oro bo, o agi phuru bo o number sinijak, tabuk o nogo bo phai thangjak bo. Hwnkhe tai a Rajesh no, Rajesh Munda kagoj khai rwnai, o borok no bo ang swng horwi photo phatar horwi rijak, bo bo o borok no hwnwi sao. Hai ta. Buphuru nokhorwi thang nini bwrwi? 31 tarik Sukubar o thangmani tak bai 10 din, 11 din hai wngwi tongo bo. Tam khaini thang? Eko birth certificate soi khaina hinwi thangmani bo. Ano yang loan no najak. Rang bwswk twlangjak? Rang 1.5 lakh twlangjak bo. Nwng bo jora bono tonwi ri nini bihikno? Chompon bo sao oro tini jeske phano thang nangnai hain kabo, kabo, hain kabo. Pora hain kabo, ang jeske phano rohordi tini hai era hini kabo. Hwnkhe tonwi rikha ang tongmaya wngwi. Birth certificate khaini jasa kabo na? Kabo. Soi, puila phuru khe soi ri phaijak se abo, age. Kagoj potro ri phaijak ta, hwnkhe tabuk hwnkhe soi rwnani bagwi oko Rajesh Munda a kagoj khainai bo sahorwi mane thangkha ta, a dino ang labo dobo raise mai twi rok thumui yakwi mai twi chalaise ang bono tonwi rio. Bo jora tonwi ri? Chomponogoro thang twlangwi gari guru kai rohorjak bono ang. Nwng khe tang phul thangliya? Ang yang samung khaina nango, hwnkhe abo se swkang bo ang bono o mwtai rok rwna nango hwnwi bono rohorjak, hwnkhe hai phano thang phano phaio ta. Ang khe omo O Rajesh Debbarma borok nwng tak phano saimaya kho? Saimaya ang bono borokni. Boni Facebook rogo, Instagram rogo account to tong? Tongo, bo ani phone o se, bini ani email o se bini number rwui, ani email o bini number rwui borok oko lock khai borok bo thwngwi tongo, Rajesh Debbarma. Ani bihik ya, Rajesh Debbarma thwngo. Nini mobile da? Ani mobile o. Nini mobile o punjos thwng tongma khe bo? Thwng tongma khe, borok. Buphuru nini mobile tangwi thwng tongma se bo? Bo ano phaiphuru no amtwi swkang borok onek contact wnglaijak. Ang saimaya ta, hwnkhe ang samung khaikha, samung khaikha hwnkhe borok ya contact o tongo. Hwnkhe phone kaisa bwla hwnkhe ang le nogo tongnai selo ba phone rok nai tongo hwnwi nwng le ang samung khaima jaga ba dol rok bai phano call khaimano nok le aro dol dol tonglaima ba hwnwi ang bono ton tonma ta, hwnkhe a dino khe ang phone nak rikha ta, iyama hai ta. Hwnkhe Champanagar jora toni rikha hwnkhe na? Gari kawi ri hoka ang bono. Gari kawi ri hoka bono ang. Hwnkhe kagoj khaiphuru bo da Rajesh bini logi thangkha? A kagoj khaiphuru a bono a Rajesh samani hwnkhe bono yang Telemora jora, taron theke ayang tei beng tei jini Telemora tei beng tei guriwi Khowai-o thangphu. Hai hinwi a Rajesh Munda sata kagoj khlainai bo ano. Kagoj khaiphuru bo da tong nini bihik logi? Tongo, borok duibar thangjak, hospital o thangjak. Borok agini theke no borok link o tongo ta, borok ano hui tongo ta, hwnkhe bono khe mwnai rok wng sai tongo, hwnkhe nwng bahai khe uansuknai nwng. Hwnkhe aro khe bo swngjaya ta, sabo hwnwi swngjaya ta, kagoj potro khaina. Bwsai hwnwi sao, ang saimaya. Sa bwsai hwnwi sa? Rajesh Debbarma, agai Rajesh Munda, a kagoj khai rwnai bo sao ano. Tam hwnwi? Ani obo nini bwsai da hwnwi swngmani, ani bwsai no hwnwi sapo bo. O, a kagoj khainai nini bihikno swngkha ta? Hwnkhe nini bihikno twlangnai a Rajesh hwnkhe nini bihik logi tong ta? Tongo ta. Hwnkhe bini bai songba ano kok hui tono, borok saya, phone khaima bo borok receive khaiya. Bo tai bongni nok ganani borok rokno bo receive khaiya ani. Nini bai song, bini bai song kok hui tono hwnkhe nwng bagwi saima? Saimano bolte no iko bo ayang doctor rogo thangma bo obo se hongklo nainai rok hwnwi sapo dara rijak, gari rijak twlangnai bo. Hongklo khe sabo? Ani bihik. Nini bihik no hongklo bo hwno? Hongklo hwn ta nogo hwnkhe. Nini bihik rogi hamya rok wngkha hwnkhe o Rajesh naio. Mane oro naimani ta abo nai ko thanai o 2 sapta wng thangkha bo oro naijakmani. Hwnkhe agi phuru bo naijak kha, naijak koi ya koi nang agi no ko. Nini bihik bo jaga borting phuru Rajesh naiphai? SJM hospital o. Nwng khe thangya? Ang a dino doctor naijaknani hinwi no bono oko rang bo luna bo bini account no dajak. Hwnkhe ani account abo kwthwi hinwi ang daya ta, hwnkhe ang bisas khai tongma bwla bono kubui khai hamjagwi tongma se bo ano. Nini bihik se hamya khe nwng tangwi thangya sa? Ang thangjak, ang agi phuru bo thangkha, hwnkhe ano ayang ani bai song, oko ani ayang bwkra song, nwng samung rok khai tongdi, hwnkhe ani bihik bo sai kwlang thango, samung khai tongdi, ang doctor naijak akui, phaiyani rok hwnwi sai kwlang thango bo ano, hwnkhe ang khe kubui kubui hwnwi ang uansugwi tongo ta. Bo bwrwi chaphuru bo, bo chaphuru, bo bwrwi, bo chaphuru uansukya phano, bo khiphuru phano, swtwi phuru phano bo ma uansuknai, 100 bar ma uansuknai bo. O chwlano manjak hwnkhe chai, chai khirnai ang, chai, chai suna siyokliya, bono pura chai khirnai ang o chwlano. Jeska case rwkha? Dara ang o case rwjak, ang bono tao YouTube da phano ang aswk bai phiyokya. Bongno ang phiyokya dara, bongno ang jeske pan tikhlainai ang porman nango. Tikhlai tam khainai? Tikhlainai ang bwskang bwskang ang borok bai malaina nango. Borok case rw nwng khe? A Jompui eko thana o. Malai tam khainai? Malai khe hwnkhe iko sanai, malai khe hwnkhe ani porman ang bo bai mwkhang nukna muchungo, o chwlano tumna muchungo, ani mokol bwskango ang bongno nai naina muchungo. Kariwi. Nai tam khainai? Karwi sanai, bo kaham hamya, onek kwbangma tongmala ako, sir. Haikhe. Ang bo haino chai nwng maliya, thwiya, thwisina ang. Hingke khajang tei buksong, o jaga hingka hingke o para hingke Gothenangmani para, Jompui, Nobin Mura para, Noi Mura hinwi hingke bo sino. Yang Don Bosco school ni o harung okhorwi, yang left side o je, o Itsoling habani o jaga o no obo. Bai kwkhwi ni halok rwui ni o jaga phaio thango, phaio thango khe mangsi tongo ta na? Ani si romwi si maliya. Romwi si maliya. Hwnkhe ang hwnwi tam khaijak hwno, abono lukurokno ang koio, norok dotino nugwi tongkhe romdi, ano sahodi, ang rang nokno 20,000 rwnai, cash no rwnai, hinkhe dotino 20,000 bai wngya hinkhe ani oro rangchak chain tongo, omo phalwi pa rwnai, ang phalwi wngya hinkhe ang bike phan phalwi ang jeske phan 100% tikhlainai ang bongno. Aswk kok ani. Hinkhe khajang tei buksong jodi norok nugwi tongkha hinkhe norok chubaon hwnwi ang poito khlaio. Hinkhe khajang tei buksong chwng pailai sinai o case no nugwi o pura gothana saimani pore norok tamo uansuk tamo bwkha kaka nokni ro, kisa comment o swidi hinkhe tini bagwi swng lai sinai jotono hambai.